Chronicle nihna bung 7. Temple latna. Huchiin Solomon a thum khitin van akipan mei a hong kesuk a, halmang thillat leh kithoihnate a hong kangmang ta a, huan Toupa thupinain in a dim ta hi. Toupa thupinain Toupa in a dimsak ziakin Toupa in ah siampute a lut thei kei uhi. Israel suante in van akipan a mei hong leng suk leh in tunga Toupa thupina a en nilouh ua, suanglep tungah mai a leisi in a bokkhup ua, Toupa phatin a bia uhi. Amah lah a hong ngal a, a zahngaihna tangtawnin a om ding hi, chiin chibai a buk ua, kipahthu a gen uhi. Kumpipa leh mipiten Toupa maah kithoihnate a lan uhi. Kumpipa Solomon in kithoihna bawngtal 22,000 leh belam 120,000 a lan uhi. Huchiin kumpipa leh mipiten Pathian in a lan uhi. Huan siampute a mun chiat uah a ding ua, Levite leng Toupa kianga kipahthu genna dinga a phuah a zahngaihna tangtawnin a om ding hi, chia Toupa phatna dia David in a zat sek thil ging thei toh Toupa la sa in a ding ua. Huchiin siamputen pengkul a mut ua, Israel mi tengteng a ding diamduam uhi. Solomon in Toupa in mazawn a um sung kongtual a hihsiangthou behlap a, huaiah halmang thillatte, lemna thillat thaute a lan a, Solomon dal maitam bawl, halmang thillat, tangbuang thillat thaute latna dinga a neu luat ziakin. Huchiin huai tungah Solomon leh Israel mi tengteng mipi kikaikhawm thupi tak Hamath kholutna akipana Aigupta gam lui pha a mite toh ni sagih ankuang a lui uhi. A ni giat niin kikhopna tak a nei ua, maitam kipahpihna dingin ni sagih a zang ua, ankuang lui ni a dingin ni sagih a zang uhi. Huchiin a kha sagihna a ni 23 niin mipite a kikhensak a, Toupan David leh Solomon leh a mi Israelte tunga hoihna a latsak ziakin nuamsa tak leh kipak takin mite a in lam chiat uah a paita uhi. Solomon kianga Toupa kilak nawnna. Huchibangin Solomon in Toupa in leh a kumpipa in a pichin ta a, Solomon in a lungsima a tup bangin Toupa in leh ama in lamzang takin a pichin ta hi. Huan zanin Solomon kiangah Toupa a hong kilak a, a kiangah, Na thumna ka za a, hiai mun kei a dingin kithoihna in dingin ka sep khin hi. Vante ka khak a, vuahte a zuk louhin hiam, khaukhup ka sawl a, gamte a hihsiat hiam, ka mite laka hipi ka lensak hiam a, ka min pu ka mite kingaineu a, a thum ua, a hon zon ua, a omdan giloute uh a lehngatsan uleh van akipanin ka ngaikhe ding a, a khelhna uh ka ngaidam ding a, a gam uh ka damsak ding hi. Hiai mun a thumna ka mit ka suan ding a, ka bil ka doh ding hi. Huai a ka min tangtawna a om theihna dingin hiai in ka sep a, ka hihsiangthou ta hi. Huai ah ka mit leh ka lungtang a om tawntung ta ding hi. Huan nang tungtang thu ah leng na pa David bang a ka mitmuh a na om a, thu ka hon piak bang a na om a, ka dan thusehte leh ka vaihawmte na zuih leh Israelte laka vaihawm mi na tasam kei ding, chia na pa David kianga ka thukhun bangin na gam laltutphah ka kipsak ding hi. Himahleh na kiheimang ua, ka dan thusehte leh ka thupiakte na lehngatsan ua, pathian dangte na na sep ua, na biak uleh amau ka piak gam akipan ka hon hihmang ding a, hiai in ka min dinga ka hihsiangthousa ka mitmuh phak louh a ka suanmang ding a, Nam chih laka paunak leh a selam a gentehna dingin ka bawl ding hi. Hiai inn sangpi a kianga pai peuh in lamdang a sa ding ua, bangchia hiai gam leh hiai inn Toupan hichia hih ahia a chi ding uh. Toupa a pipute uh Pathian, Aigupta gam akipan pikhepa a lehngatsan ua, pathian dangte a zui a, a biak ua, a nate a sep ziak un hiai siatna tengteng a tung uah a tung ahi, a hon chi ding uh, a chi hi.